Bonjour. Premier vlog. C'est pas un vlog, c'est Une connerie première expérience. de la chaîne. Je sens que ça va partir en couille. Vas-y, attends. Alors, T'as changé ça? enfin, on a un peu paille autour. Merde, ça s'envole. Ouais, on va mettre de la paille autour, ça. Ça va peut-être pas s'enlever. Donc, il n'y a pas que de la paille. C'est ça qui est chiant, hein. Oh, C'est des cheveux. mais oui, il n'y a rien. Attends, what the fuck? C'est quoi ça? Il y a de l'eau au cas où. C'est bon, on a même pas prévu deux, il y en a là. L'herbe, ça crame, hein. Si elle est sèche, ouais, je pense. Putain, c'est chiant, ça s'envole. Attendez, on va mettre pause en attendant. Qui nous ramène ce taré? Plus la merde de cheval. Ah. Ah. Bah oui, ça pue. Ah. C'est normal. T'as pris de la merde avec. Attends, mais pas dessus, mais pas... Non mais arrête, ça cramé là, c'est bon. Et ben, c'est ce qu'il faut faire. Ça va faire Le mec mal. est tout ça qui a cramé. Putain, il est taré, non mais au secours. Mais vas-y, c'est bon. Oh putain. Vas-y, attends. Montre-le. Tiens, prends la cam. Du coup, c'est en train de filmer. Ouais. Ça filme? Ouais. Enfin, je crois. Ouais. Allez, let's go. Merde. Mais mec, c'est de la merde. Tu viens prendre la porte-bonheur. Ah non. Ça commence bien. Putain, Attends, le vent il arrive de derrière toi. Il je- arrive d'où le Je vent? sens qu'on va galérer. Cadeau. Toute la paille, les gars. En plus, en dessous, le pot qu'on a pris, c'est un pot en plastique. Hein. Oh! Ah! Recule! Oh non, non, non. C'est nul. C'est nul. Attends, c'est que le début. Le pot il brûle. Viens, rapproche-toi. C'est Regarde là, viens là. nul. Viens là sur le côté là, regarde. Non mais zoom pas, ça fait dégueulasse. J'ai un téléphone de merde. Oh, le pot, les gars. Oh la chaleur. Le Ah. pot. Attends. Mec! Mais oui, mais fais-le, fais-le. Non mais pas beaucoup. Étouffe pas le feu. On fait ça à 8h du mat, on a fait une nuit blanche, on joue avec des allumettes, on a eu une idée. Ouais, allez, tiens, j'ai un feu de camp. Non. Mec, j'ai étouffé. Enfin, Ah non, j'ai pas étouffé. Faut que tu remettes des allumettes, ça va cramer. merde. Moi aussi elle s'allume. Soit elle s'allume pas, soit c'est de la merde. Et regarde. Ça se casse. Mec, c'est tellement con ce qu'on est en train de faire. Mais mec, c'est de l'arnaque. Mec, c'est... Ouais. J'ai rien ce que tu filmes, moi. Regarde ce que tu filmes, moi. Ah merde. Vas-y, donne la cam. Oh, sa mère, ça fume. Oh, la vache. Merde. Allumettes. Putain, on a fait la pire connerie. Oh, la vache. Attends, je leur donne des allumettes. Heureusement que les autres, ils dorment, hein. On serait dans la merde. Mec. Ouais, ce con, il va dehors à pieds nus. Ah, putain. Mec, non, ça s'est éteint. Non, c'est ça. Ouais. Ah. Attends, j'ai une idée, là. On fait ça Attends, comme mais ça. attends, on met ça dessus. Et là, attends. Là, j'ai mis toutes les allumettes. Tu les mets là, au pire. Ça va plus vite, hein. Putain, ils se cassent tous. C'est bon, elles sont toutes cramées, tes amis. Vide la boîte. Non, non, ouais, vite Mais pas mec, la... pour la vidéo.
Vas-y, au pire, vas-y. Ça va pas cramer, attends, j'en prends une. Putain, t'es tellement... Waouh. Attends, ça crame, là. Mais je prenais... Merde, t'es con. J'ai cassé des pots. Les pois chiches. Arrête, tu l'as étouffé. Non, attends, mais Oh, touche. mon bébé, tu l'as étouffé. Attends. Ah attends, regarde. Ouah. Comment allumer une allumette? Waouh. Regarde, comment allumer une allumette? Oh, ça pue. Ah, ça m'énerve. Ouais, j'ai allumé mon Attendez, je allumette. reviens. Je vous mets dans la fumée. Attends, je fume. Waouh, ça fait un ouf. Attends. Ah non. Les allumettes, non, il y en a encore. Ah Ok. putain. Ça pique. Oh, il y a du plastique. Il y a du plastique. Elle est vide, t'es con. Ah oui, mais du coup, mec, les allumettes, ils... Attends, on est là. Ah, j'en ai... Merde. Oh putain. Chais. Ah. Mec, la boîte d'allumettes, elle s'allume pas. Attends. Waouh, ça mère la pute. Waouh. Putain. Attends, on met un chiffon. Non, il y a une étincelle qui Ouais, le chiffon. Vas-y, fais le chiffon. Vas-y. Attends, ça fait quoi ça? Ça part en couille. Oh, ça crame. Pas. Mec. C'est pas du plastique, ça. Attends, je vais voir si ça crame. J'essaye des trucs, mais... Putain. Ça fait quoi, c'est mettre du bois? Ah mais oui, on est con. Attends. C'est un peu con. Il y a les chevaux là-bas en plus. Mais regarde la fumée au loin. Quoi? Tu la vois pas là-bas, la fumée? Ah oui, c'est un autre. Bah oui. Ah merde. C'est ça qui donne à 8h du mat. Attends, non, verse. Après on mouille, hein. Oui, attends. On finit bien le feu. Mec, faut prendre du bois. Faut bien brûler un max de trucs. Tiens, je vais aller chercher du bois. Tiens, c'est fini. Attendez, on vous reprend. Moi j'ai les yeux qui pleurent. Ah mec, tu l'as étouffé. Oh non. Oh putain, ça crame pas. C'est bon, va falloir qu'il s'arrête un moment. Je suis là. Non, faut pas qu'il s'arrête. Si, faut bien. Pardon, faut pas. Faut bien, mais faut pas. Arrête. Mais tu l'as arrêté. Non. Allez, waouh, ça merde. Tu l'as arrêté. Bah oui. Non, Verse, tiens, verse, je verse. veux verser. Même plus tard, je vais te compter. Non, mais plus. Je kiffe ce bruit. Non, mais arrête. Verse bien, t'es con, toi. Non, arrête. Oh, arrête, moi je vais pas l'écraser. Bah, l'écrase pas, qu'est-ce que tu veux sous, là? Oh. On est venu connu. Bah. Pas du tout. Voilà les restes. Donc la boîte a été pleine. Hein. Les deux boîtes. Voilà, les deux boîtes étaient pleines. Il y en a une, elle est là. Il y en a une, elle est là. Et là, il y a ma jambe en bon état. Putain, il y a plein de merde dessus. Ah, mais en plus, c'est de la sang, c'est de la... Bon, bah, on vous dit au revoir sur cette fin. Et puis... On se finit sur ce beau son. Putain, mec, on a 9 minutes 30 de vidéo. Bon, salut, hein.